Bienvenidos a esta guía técnica sobre HP AIO. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema que puede ser bastante molesto. Esos ruidos extraños que emite tu HP AIO. Estos ruidos pueden ser indicativos de un fallo en la RAM o en el disco duro. Si no se repara a tiempo, podrías acabar con un equipo que no arranca o con la pérdida de datos importantes. Así que es fundamental atender estos síntomas lo antes posible. Para esta reparación, necesitarás un destornillador Phillips, una herramienta de apertura de plástico, y una pinza, además de los componentes de reemplazo que hayas elegido, ya sea una nueva memoria RAM o un disco duro. Vamos a comenzar con el paso a paso técnico. Primero, asegúrate de desconectar el HP AIO de la corriente y de cualquier periférico. Utiliza la herramienta de apertura de plástico para separar con cuidado la carcasa, comenzando por los bordes. Ve despacio para evitar dañar los clips que mantienen la carcasa en su lugar. Una vez que hayas abierto el equipo, localiza la RAM y el disco duro. El disco duro suele estar en un compartimento específico, mientras que la RAM estará en las ranuras a un lado de la placa base. Para extraer la RAM, presiona suavemente los clips laterales que la sujetan y retírala. Para el disco duro, desatornilla los tornillos que lo fijan y desconecta el cable que lo une a la placa base. Recuerda, aplica una fuerza moderada y evita forzar las piezas. Si ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas sustituido los componentes, coloca el nuevo disco duro y la nueva RAM en su lugar, asegurándote de que todo quede bien conectado. Luego, vuelve a colocar la carcasa, haciendo clic hasta que todos los clips queden fijados. Antes de cerrar del todo, conecta todo de nuevo y enciende el equipo para verificar que funciona correctamente. Si todo va bien, ya tienes tu HP AIO en perfectas condiciones. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable mantener una buena limpieza del interior del equipo, así como realizar revisiones periódicas del estado de la RAM y del disco duro. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.